Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní rø vdu we gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tø̀n 1 ciq kèní 8 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø náni angkàng pè í we. Wemèpvng Yesu nø náni taq zong rvmá hv́ng dvngdvng léshì ke ang coqcv́nrì svríshì rvtnø zongshí rvt v̄m nø v̄me. Welòng svng Farisirìí yv̀ng bǿà kvt Yesu svng ku, nà koqcv́nrìí nø náni taq wá mvdaq pv̀n wàòe á lòe. Angí angmaq svng Dawi nvng ang lv̄mboqrì svríshì lóngì kvt kadø wà yà ngà we mèrø dánøng ma. Ang nø gvray chø̀m svng gòng nø ang nvng ang mèpvng zv̀nrìí nø shvrúngshúrì wa mø̀í nìnø v́mlv́m dvrá màvl we mv́rdvtán zidòng lòng v́m yà ngà. Shànshér tø̀ngnø svng mvshøl dø náni taq shvrúngshúrìí vcaqò nìgø mvrà màvl we svng dvrá kàru taq mèrø dánøng ma. Namaq svng ngàí v̄lvt nìni nøngø̀m tø̀ngnø mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Ngà nø shvt núngpa mvdv̀mø mvrézā lòng mv̀ng shònge wa we yakà ang mvshv́l namaqí èshánøng pa í nìnø mvrà màvl vsvng kaq namaqí kà mèrvtnøngni we íe. Kadø íe wani vsvng angcè pè nø nalni angkàng pè íe a lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.